Kio estas mal antau tiui ci pordoi mi ancora ne mal cascias tien al vici ami volas che vi spectu la tutan filmon. Hodia mi iris alla loca Esperanto clubeo, kai jen la clubeo, vi povos vidi che ci estas relative mal nova, kai mi jam estis amte tiu clubo jam proximume dec tria dec quar jaroi. Kai sur la muro pendas la bildo de Franz Jonas, li estas iam presidente de Austrio, kai li estis bonega esperantisto, kai kiu estas tiu homo ĉi tie, mi ne konas lin, mi nomiras kiu ĉi li estas, kai en la enirejo de la klubo, kai nun mi volas montri al vi, kiun vi povas trovi malantaŭ tiu pordo, estas la paradizo por mi, ĉar ni havas, ni malgranda biblioteko havas proksimume 1300 libroin. Mi ne havas la tempon legi ilin, compreneble, sed nia klubo acetis ilin dum la jaroj. Leo Tolstoj, libro pri Bulgario, kaj multaj aliaj libroj pri ĉiuj temoj, kiun vi povas imagi, compreneble lernolibroj, vortaroj kaj multaj aliaj libroj. Jes, kaj jen plia schranko, ni havas tri schranko in kun libroi. Kai tiu kesto nun in havas libro in kiu ni sendos al la Esperanto Museo de Vieno, char ili ancora ne havas tiun libroin, kai ili petis nin ke ni sendu la libroin al ili, do char ili conservas ilin. Kai tial ni havas proximume 1 kilogrammo in der libro e kiun ni devas nun sendi al Vieno. Kai ministis kiel electis tiun libro in sed mi pensas ke estas pro la facto ke ili ancora ne havas ilin. Kai jes, Esperanta Jura Asocio, mi eĉ ne scis ke eĉ ekzistas tia asocio kaj ankaŭ infan libroj. Mi ne ŝatis tiun libron, ĉar ĝi estas tro kruela. Ankaŭ la Karolo de la Kvara, la biografio Esperanta Bulgara libro, jes, kaj kio estas tio, la kurso tutmonda de Esperanto, jes, diversaj lernolibroj ni havas, baza Lego libro por komencantoj. Yes, mi pensas, yes, kai tio estas sondiskoj. Mi hazarde trovis ilin in unu el la schrankoj, kai temas pri Esperanta kurso. Yes, kompreneble ni ne havas la ludilon por aŭskulti ilin, sed mi pensas, ke tio ankaŭ estas tre ege. Yes, mal ofte kuriozaĵo, kai mi memoras, ke tiu kesto estis tre ege pesa. Yes, jen ĝi. Katio ist das dir Gastlibro, kai vi povas vidi ke mi nun rigardas la 1962 jaro, kai tiam nia klubo ancora havis pli da homoj ol nun la anoj nun mal kreskiĝis iomete. Yes, kai jen ĉio, mi esperas ke vi ŝatis tiun mal grandan enrigardon en nia klubo, kai ĝis revido, mi deziras al vi bonan tagon.